ngut ai, di na ye Christmas ngut ai hte na, Christmas spirit htum mat sai i? N re ai, tsawra ai nu wa ni. Christmas spirit htum ai n re, Christmas spirit gaw kalang bai anhte recharge nga i. Kanu kanu htum wa maw battery ni hpe anhte recharge bai galaw hpa. Makam masham lam ngu ai hpe anhte yu wa ai ahkying aten hta rai timung, grau na gaw galoi shagu anhte gaw refresh galaw ra i, ni e se ndai galoi rai timung, shani shagu na sanghkawm sa lam hta e, anhte ningnan ningnan bai gawgap la na lam grai na ahkyak ai hta e, kalang lang Christmas ngu ai lam a majaw, ye, anhte ni kyin ra, grau na gaw anhte nawku hpung hta e shang lawm ap nawng ai, ningbaw ningla shara kaw e anhte woi awn ang ai ni a na sanghkawm sa lam hta e, kalang lang dai Christmas spirit ngu ai hpa re ai pa n chye sha shalai kau dat ai aten ni, anhte hta e law law nga taw hku re. Ga chyawm dinghku nta masha ni nga yang i, anhte nta masha Christmas ngu ai lam hpe anhte lachyum namchyim namta sung sung nai nai myit yu sha, anhte nta masha ni dai ning gaw gara hku rai na hkrum zup na ngu ai gathering hpe anhte ni madung dat ai aten ni nga na. Bai na me ga, Christmas aten du wa hte, ndai wa hpe ngai hpa kumhpa ni wa jaw yang kaja na i ngu nna i, dai maren langai ngai a na matu concern i, maren langai ngai a matu anhte myit nawn ai lam hta anhte aten ni, tsawmra ni htum mat ai ni nga ai. Dai na she bungli magam bungli bungsi galaw kaw, anhte co-worker ngu ai rau sha magam bungli bungsi galaw ni hte na, gara hku ya anhte jaw gaw dai hpan kaw jaw n lawm ai lai, byin chye mabyin hta i, party ni hpe gara hku di na, ngu ai lam hpe mahtang, i, Christmas ngu hpe anhte atsawm myit yu sha nna, anhte na dai hku aten shalai kaw aten ni law law nga chye nga ai. Dai majaw Christmas ma ngut mat ai hte, ya jaw gaw raw nga mat sai i? Maga mi de shawng lam de anhte gara hku shanang sa wa na ngu ai lam ni hpe myit nsawn yu sha, anhte ni ahkying aten ni hpe e shalai kau chye nga ai. Dai majaw dahpawt ni praise and worship hkawn wa aten kaw na nu wa ni myit dum nga na re ai. Christmas ahkying aten hta, anhte asak hkawm sa lam hta e Karai Kasang anhte hpe hpa baw galaw ya sa ta? Hpa baw jaw sa ta? Bai na me dai Christmas hta, anhte a matu hpa baw ga sadi promise ndai nga ta ngu ai lam ni hpe kalang bai myit yu nna me shawng lam de shanang na matu grai na ahkyak ai. Dai re majaw, nambat langai lata dat ai gaw, kabu gara shiga gaw mung mi hte mung mi du hkra, ndai kabu gara shiga ndai gaw Yesu Hkristu ngu ai Christmas hta shangai chyinghkai wa ai Madu hte rau sha rai nna, anhte a na sanggawm sa lam hta e du wa rai nga ai. Dai majaw, ye, anhte chorus kaw e mahkawn ka shawa hpa tsun ai, ngwi pyaw ga, ya madat, mung mi hte mung mi du hkra, dai ngwi pyaw ai ga anhte kaw du sai. Dai hpe anhte madat hkam la ra, dai madat hkam la tawn da ai kabu gara shiga hpe e, mung mi hte mung mi de du hkra, mung mi gaw ya mung mi hte mung mi sara wa mung, dai mung mi hte mung mi ngu ga gaw grai kaba gaw, anhte gaw Indi kaw na ma naw kaga de n pru ai, nga na tsun. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte makam hkringhtawng, makam hkringhtawng lam hpe anhte law law tsun nga re lu. Makam hkringhtawng lam hpe tsun wa ai ten hta, anhte gaw, oh, anhte a na kaji kawa rai nga i, Jinghpaw Wunpawng ni a na makam sha n re. Madu Yesu Hkristu a na kabu hpa shiga ngu ai hpe lam amyu myu hku na ginlen na anhte kaw du dat ai ni, htaw hti ga nga yang Abraham, Isak, Yaku kaw nna me e, Madu Yesu Hkristu a na mungga hpe gaja wa mi hte jaw na la nna ya Mahte, Marku, Luka, ye, Yawhan nga na me e tsun da hta sha n-ga, kasa ni a na law law na sakse hkam. Dai ni gaw anhte a na makam masham a na kaji kawa ni. Dai ni a chyeju a majaw, dai ni anhte na la lu sai lam hta e, lai sai shakawn bum ga de kabu gara shiga du ai ten hta e, mungkan a ninghtoi, mungkan a ninghtoi nga na tsun lai wa rai timung, Yangon Mandalay ga ba n du ga ni a matu, chyip mak she n rai nga taw. Ai mai byin na i ngu nna, lai sai 50 ning hkum tsun. Anhte naw kaji nga ten hta pa naw, ngai nan nan pa naw, Mandalay sa mayu di na, hkan kanan di na i, shing na hkrup sha ai jahpan hkan she lawm lai wa ni rai nga ai. Rai timung, dai kamsham ai, dai kabu gara shiga mi tsun ai, kam ai, hkap la ai. Dai hkap la nna, tatut hkrang shapraw sa wa ni a, kanu kawa ni a na chyeju lam hta, dai ni anhte lu ga liyang ga chye nga nna, ya dai ni maigan de du wa ai ten hta, ya hte anhte tsun saga ai i, we are coming here to be the witness of the power of the gospel that transformed the life of the Kachin people. Those who were living in the darkest area of that northern part of Burma, ngu na ngai tsun ai i. Dai ni nang ngai anhte nang kaw du sa ngu ai gaw, anhte a na prat ladaw ni hpe galai shai shangun na matu, atsam ningja rawng ai, dai kabu gara shiga na lam hpe sa nna sakse hkam na matu, anhte du sa re. Hpa majaw, dai kabu gara shiga laika anhte, shiga anhte kaw n du dam ai rai yang, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gade mying sin chyip rai kaw na, anhte naw nga lai wa na ngu hpe anhte n chye ai. Dai majaw galu kaba wa ai lam hpe anhte tsun lai wa sa, dai kabu gara shiga ya hkap la, bai na mung mi hte mung mi du hkra ngu ai lit gaw anhte kaw nga nga ai. Christmas a lachyum hpe grau nna big groups of shangun ai ramma ni hpe ngai chyeju dum ai. Dai majaw ngai shanhte a na praise and worship sa yu ai hpe ngai la lu. Dai gaw anhte Myen hku hkawn lai wa mahkawn buk mi sha re. Dai mahkawn buk mi hta e, hpa baw lawm a ta nga yang, ndai Christmas aten hta anhte a na n shawk n kap ai lam ni a na lam ni hpe tsun dan let e. Dai Christmas a anhte n shawk n kap ai lam hpe gara hku shaprai ya ta? Anhte hpe anyu mahta hpe aga, anyu mahta. Shinggyim masha ni gaw anyu grai chye tawn ai lu. Nang ngai hpe dai hku di ai, dai hku akak, alut ali bawng chyet n ngut ai wa e, shinggyim masha ni. Tinang hpe di lai wa e, tinang hpe mara n raw ya lu na zawn re hpe shinggyim masha ni grai chye matsing ai lu. Nang dai hku di ai, dai hku di nga ta, akak ngut mat sai maumwi hpe e kalang bai, shat lai lai la hkra hkra rai di na, kalang lang gaw atu ba lawm hkra na she ngu jaw hku she rai law, shinggyim masha ni. Rai timung gaw lawm ai. Anhte a na shut hpyit tawt lai wa yubak a matu, Karai Kasang hpan da hkrum ai ni re ai majaw ta? We belongs to God, nga re ai, Karai Kasang gaw anhte ni seng ai ni re. Rai timung, anhte shi hpe shingdu dat kau da. Hpya lu hpya sha bai nga, nga sha wa kun le. Shingdu kayin nna hpya lu hpya sha ni re. Karai Kasang a yaw shawng sa lam hpe n galaw ai majaw, yubak ngu anhte hpyi. Rai timung, dai kaw pa naw, Karai Kasang gaw anhte hpe bai mawai la, anyu mahta bai. Ndai anyu hta sha, hta sha ba n ga law. Hpa baw du hkra ma lawm wa ta nga yang she, ya nang gaw ramma ni hkawn shakawn ma wa hta, shadawn pa n dang ai tsawra myit, anai me daw myit ta. Dai tsawra myit hpe pa naw maw, ya nanhte Christmas aten hta nye kasha shingtai hpe la kau yaw. Buk ma na jaw di ngut mat ai re i. Rai timung, dai jaw tawn da ai chyeju lam hta anhte chye galu kaba wa law, dai kaw e n htum n wai ai tsawra myit, Myen hku gaw tisa rawng, galoi mung mapyawk pyat taw ai e, n hkyet n mat mat ai tsawra myit. Dai tsawra myit hte, dai hta, n htum n mat ai tsawra myit hta majaw, shi a man de anai me rawng myit mau taw. Karai Kasang anhte hpe galoi mung myi man n makoi kau da na matu, ya de sara wa naw tawng na kaw tsun ai ten hta daw hka mat ai i, magap kau ya hkrum. Dai magap kau ya hkrum ai kaw na, shi a man hta anhte veil ngu ai hpe, sumpan grang ga kaprang mat ai hpa Yerusalem nawku hte, shi a myit mau taw, shi a man hta anhte shang lu ai. Dai rai majaw, dai lam hpe galaw ya Yesu gaw, galoi mung shadawn n dang ai Yesu a na tsawra myit hte rai nga ai. Dai hta hpa baw lawm a ta nga yang, dai tsawra myit a marang e, anhte hpa baw lu la ta, ya de hkawn ai, anai me daw ခွင့်လွှတ်ခြင်း. Yesu na e anyu mahta wa anhte hpe hpyen n shatai ai. Dai gaw anhte a mara ni yawng hkra hpe raw kau dat ya na matu, mara raw ya lam lawm ai. Dai mara raw ai lam byin tai na matu, tsun pyi naw n dang ai. Ya de Christmas shi hkaw bawm yin woi awn ai ten hta mahkawn shakawn ai dum na re. Shinglet hte pa tsun n dang ai. Nuwa ni gara hku hkawn shakawn lai wa kun ngai n chye ai. Rai timung, dai mahkawn shakawn shagu ngai na nsum shi ni rawng rawng, Yesu, ngai hpe gade tsawra, shinglet hte, dai daw shagu, du shagu, nye nsum shi ni pru wa i. Hpa mahkawn ka sa da ma kai hkrak gaw ga i, flow ma i, ga, kaw lakai nga hkra nga i, Jinghpaw ni kaw lakai nga jang, hkam sha lam hte hpe n chye tsun dan ai lam hpe tsun ai, kaw lakai ngu ga gaw. Myit hta i amyu, Yesu, ngai hpe gade tsawra. Shinglet, dai gaw hpa majaw dai tsun ai, shadawn dang ai, shi jaw kau ai, sung naw jen, kabrim tingnyang hpe tawn kau da nna, yu wa na. Dai lam ni hpe e, dai ni anhte jawm myit yu nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, ngai kabu hpa shiga laika ni law law nga kaw na, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2 kaji 8 kaw na 20 du hkra, galu galang hti na re. Dai kaw e, nu wa ni, anhte ni a makam lam ni hpe, mi bai hkan myit shachyaw nna me shangang shakang ga. Ya dai ginwang e sagu rem ai masha, urawng udat hkan e nga nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hte hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna ushat wa kang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu marin, na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya dai lamu kasa hte rau lamu kasa wunawng wuwa ga daga, akajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, matsaw lahta dang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai ni hta ngwipyaw ai gaw, anga nga nu ga law, nga ma ai. Lamu kasa ni, sagu rem ai ni kaw nna lamu de wa mat jang, shanhte gaw Betlehem mare du hkra nan anhte sa ga, sa nna, byin wa sai hte dai Madu anhte hpe shadan dan ai lam hpu yu saga, ngu nna shada da tsun nga ma ai. Shing rai shanhte lau lau sa nna, Mari yan Yawsep hpe mung, ushat wa kang hta kaleng taw nga ai ma chyangai hpe mung mu ma ai. Dai mu ma ai shaloi, dai ma a lam shanhte a tsun dan ai ga hpe shanhte tsun kajai dat ma ai. Na mana ni mung sagu rem ai ni shanhte hpe tsun dan ai ga a majaw mau ma ai. Mari chyawm gaw, dai ga yawng mayawng hpe matsing dan, matsing gun la nna, shi kraw kata e aru yu nga ai. Sagu rem ai ni mung, shanhte hpe tsun dan nu ai hte maren, na la, mu la ai lam mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna, shakawn kungdawn let bai wa ma ai. Dai ni na mungga ga baw hpe, kabu gara shiga majaw nga na ga baw jaw tawn da hku re. Ndai Chyum laika hpe anhte yu wa ai ten hta e, sagu rem ai ni hpe e, lamu kasa ni hku nna me e, Madu Yesu Hkristu ngu ai, shanhte prat tup jaw lup la dingda wa. English Chyum laika ga, English masha ni hpa baw tsun ai ta nga, long awaited Messiah. Israela amyu sha ni a na Karai Kasang hte e ni htep lu na matu shakut lapyin ai, ndai lam hta shanhte n dang di lu ai lam ni law law a majaw, shanhte myit mada nga. Karai Kasang hte daw hka mat ai lam amyu myu hpe galaw majaw, mungdan kata hta simsa lam n nga, shinggyim wuhpawng kata hta n ngwi pyaw ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpang de bai n htang wa na matu myihtoi ni law law tsun ai hta e, lani mi na nhtoi hta shinggyim ni kaw na up hkang ai hkawhkam hkawseng aya hta grau na kup tsup ai, Meshiya ngu nna namman jaw hkam ai, Israela hpe bau sin bau rem na, dai rai nga myihtoi laika tsun, anhte Israela amyu sha ni kaw na paw pru na re. Long awaited Messiah. Shaning na na aten na na rai na, lat wa ai Meshiya lam hpe shanhte chye nga ai. Ngai shadu ai, dai shana na aten ladaw hta i, anhte naw kaji nga byin chye re gaw, kalang lang nam de i, naw kaji nga aten hta le ya, naw na ni nkau mi myu ga kaba ni jaw n chye na. Kalang lang anhte nam ga hkawm rai ta, ginwa hkan e yup ai aten hta i, kalang lang gaw ginhtawng rai sai nga jang, anhte ntsa da shagan ni hpe ha yu rai na, kaleng di na le i, anhte tsun chai chai re ni nga re gaw, ma aten sha mi rai tim le i, ma sek ku yin le i, grai law na anhte kaba wa jang gaw shing maning yaw. Ngai naw dum shi ai, anhte ni u ni gap jai, anhte man je lahta yang gaw hkauna pa rai nga, gaw namyu hka ngu ma langai mi lu. Nbungli langai lai wa, ya kachyi sa gaw mu re i, anhte dai lan jau mu na pyen wa mu jang, ga a hkau ni e, anhte le galoi wa mi she ning re, nbungli mi mu jawn na kun i, nga na tsun chye nga. Ya, ndai mung sagu rem ai ni mung shanhte a na jam ja, nga jam ja ai lam hta e, dai shana gaw he n jahta nga ma taw, dai na san tsawm ai shagan ni brim taw nga i shana hkan e, wan sha mi wut tawn da rai tina. Ya, nang gaw kasi la ai nhkyung shana ni ten hta mung rai taw re ai majaw, shanhte n jahta nga ma taw. Shanhte a na singawm sa lam ga a ndai shata gaw, nye kasha hpe, ndai, shi grai hpyi taw rai naw mari ya na ngu yang, ka, moi ya sha le, jahkyawn langai hpe, sagu langai hpe bai garawt kau sha kau ya na gaw, sahti wa bai hpyat kau ya di na ya, ndai bat mung hpa mung byin na masa gaw n sa nga sai gaw. Shanhte a na prat hkrun lam na hkrum kadup nga ai mahkrum kadup ni hta e, mabyin masa lam ni hta e, tsun jahta wa hta e, lama wa a ndai ten hta e, anhte a na matu, Meshiya ngu wa a du sa dam ai rai yang chyawm gaw, ndai Roma ni a na lata kaw na anhte galoi wa he lawt na matu aten ni ni wa sa na re, nga na shanhte she n jahta nga ma taw. Shanhte a na myit jam ja lam hte na e, o, o, le, le, tsun jahta taw ten hta e, lamu kasa a kajawng a kaja, ndai shiga, dai ni na nhtoi hte hta, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare hta shangai wa shiga, tsun na matu kajawng kaja pru wa yang, dai ten na lamu kasa ni gade kajawng kaw na mung, anhte she sawn yu ga. Dai majaw lamu kasa na shiga hta nambat langai tsun na hpaw na, hkum hkrit mi, masha amyu nlang hte a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ten lamu kasa langai sha na paw pru wa i, langai sha sa tsun ai ga na. Dai rai majaw ya na wa tsun ai hta e, nambat langai hku na ya dai ni anhte myit yu ra na lam hta e, Luka a kabu gara shiga laika hta e, anhte hti wa, Hkrismas a na Madu, Madu Yesu Hkristu gaw kadai rai nga ta nga yang, hkye hkrang la na ngu ai, dai aten na Israela ni a la dingda nga ai Meshiya Madu nan rai nga ai. Dai hta e shi tsun ai gaw, Israela ni amyu sha ni gaw chye taw nga ai, myihtoi laika ni law law hta e ka tawn da sai re majaw, ndai Meshiya wa du sa ten hta, anhte a nan myit ru tsam pu nga ai, shawng lam hta gara hku hkrung na ngu nna, rai kun n rai kun nga mahkoi hten n hten ai na, prat hkrun lam hpe hkrung ra taw mabyin masa kaw na, shanhte lawt na re ngu ai. Dai rai majaw, ndai gaw kabu gara shiga nga na she sawn. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu du sa ai lam gaw, kabu hpa shiga nan rai nga. Dai hta e hpa baw re ta nga yang, nang gaw lamu kasa sa tsun ai hta e, hpa baw tsun ai ta, jan maw wa i? Israela ni tsun ai gaw, shanhte Israela amyu sha ni hpe hkye hkrang la na matu Meshiya hpe a la dingda. Dai gaw lamu kasa bai shiga sa jaw ai ndai gaw hpa baw ta nga ai. Masha amyu nlang hte a matu nachying kabu gara mai ai shiga. Not just only for Israelite, Israela amyu sha ni a matu sha n re. Masha amyu nlang hte, it is for all. Dai rai majaw, ndai lam hpe bai, Yawhan hku na gaw bai tsun na, ya, ndai Chyum laika hpe ga specific tsun maw, kaw re na i, rai na, rai na, rai na, mi tsun ai hte. Rai timung, ndai ga ni hpe Yawhan bai tsun wa hta i, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, it is for all, rai nngai. Nlang hte gaw, Israela nga tsun ai, nlang hte gaw. Dai rai majaw, ya nang gaw anhte myit wa de hta e, tsun wa hta shanhte myit dum. Shanhte a lang gaw hkawhkam re ai majaw, hkawhkam kaba, hkawhkam hkaw kata gaw shangai na i, shanhte myit na re ai dai hte. Rai timung, ndai shi zawn re hpe gaw, shanhte zawn re i, oh, mare a ma shinggan na, udat, urawng udat ni hta kam yet lawm ai rai nna, dai urawng udat hta sagu rem taw nga ai ni hpe sa saw shaga ai lam re ai, shanhte a matu mung lawm nga ai. Dai rai majaw, ndai good news ndai hpe anhte myit wa ten hta e, kalang lang anhte shinggyim nhpawng hta anhte hkrung nga ten hta, she ngai zawn re wa, kalang lang hpung a magam bungli hta shang lawm ga wa yang, ngai zawn re wa ngu hte na, myit e kai na shayaw kau na, kachyung taw nga i jahpaw ni, n gwi le, ye di ye byin taw nga. Karai Kasang a man hta anhte sit shang ai aten hta, ashi gaw ashi ta ye nga hte maren anhte hpe welcome galaw. Dai majaw ya ndai gaw anhte Christmas aten ya ngut ma ngut sai i, ndai bat ngut ai hpang e, ya hpawt ni hpra ni nga yang gaw anhte shaning ningnan ngu ai hta e, ndai Christmas kabu hpa shiga hpe anhte gun la na, sa na ni ya na prat hkrun lam hta e, ndai kabu gara shiga majaw ngu ai hpe anhte ga baw jaw na tsun nga ai hta e, ndai kabu gara hpa shiga naw hpa baw re ta? Mungkan ting hpe hkye hkrang la na matu du sa ai Madu re ai gaw, nang ngai anhte a matu mung rai nga ai. It is for all. Mungkan ting hpe hkye hkrang la na matu nga tawn da re majaw, ya nang gaw tsun ai hta, nang ngai anhte mung lawm sai. Dai majaw, ndai Christmas a ngut ai, hpung kaw na ni shanhte galaw rai nga ma, n re. Ndai yawng a na matu du sa Madu re ai. Dai Madu hpe anhte gara hku rai na hkap tau hkalum la hta, ngu ai hta hkan nna she, anhte na prat hkrun lam hta e, du sa wa ai Madu gaw, lachyum rawng ai lam hpe e, gaw gap wa na re, lachyum rawng ai lam hpe e, anhte hpe jaw ya na re ngu ai lam hpe gaw, anhte kam shut shara nga nga ai. Dai majaw Hkristu Yesu du sa ai ngu ai kabu hpa shiga ndai gaw, myu baw pa yawng a na matu rai nga ai. Matsan lu su n ginhka ai sha, anhte hpe jaw ya rai nga ai. Ndai gaw lu su ni a matu sha n re, matsan ai ni a matu sha mung n re, grai ngan e n-gun lapyin ja ai ni a matu sha n re, machyi makaw hkrum hkra taw ni a matu sha mung n re. Ya nang wa anhte yu a yang, num a matu sha mung n re, la a matu sha mung n re, gumgai dingla ni yawng. Dai majaw anhte yu wa ai hta, kabu hpa shiga ndai hpe e hkap la ni hta, gumgai dingla mung lawm ai i, Anna zawn zawn re ni, Simon zawn zawn re ni a na prat hkrun lam hta, jahtum jalai Yesu na sanggawm sa lam hta, ma ni hpe shinggan dan da na, ma ni hpe hkum shinggan ngai hpang de woi sa wa ni, machyi makaw ni yawng a na, tsun yu ga hpa baw ta, yawng a na matu du sa wa ai Madu gaw, dai ni nang ngai anhte a matu Christmas nhtoi hta du sa sai ngu ai lam hpe, anhte myit yu na matu gaw, grai na ahkyak nga ai. Dai hta e, myit di tsun ai hte maren e, dai kabu gara shiga gaw yawng a matu re ai ngu gaw rai taw sai. Rai tim, dai hta e anhte n sa wa ding sa, dai hpe n sa la ding sa, dai hpe anhte akyu n jashawn ding sa, anhte a matu hpa baw lachyum rawng na re ta? Ya ndai gaw myit yu hpa daw de rai sai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai hte maren, yawng a matu nga na rap rap ra ra na jaw tawn da ai. Ya dai shani anhte Christmas shawa kumhpa yawng gara na le i? Rai timung, nkau mi gaw n la wa na re ai ngai shadu yang, hpa majaw, she ndai lingmaw di nalawng hte chu chu lawng hta wa mi nga na re. Rai timung, ndai yawng a matu re ai. Ngu mi gaw, ndai hpe anhte la nna sha dat ai re yang, dai lingmaw si lahkawng a na matu vitamins anhte si i e, ya ndai ten hta grai hkyak ai, dai lawm wa na re ai. Shani dawk gat shaba wa ai kalang, anhte sugar ngu hpe anhte naw grai hkrit taw taw re i? We need sugar though. Atai ta langai du hkra anhte ra taw nga rai nga i? Grai chu chu lung ni ya majoi dam daw ten hta, anhte hpa zawn n nawn ai law. Anhte camping hkawm re ai ten hta i, kalang lang kahtawng n du hkraw, hkau e, sha hpa hpa n lawm a ni nga tsun byin din ai le, lahpaw tsawm n sha hkrup wa na le. Hpa gaw n lawm law, kai, kai, ya naw chu chu lung ngai, galoi prat kaw na kun jen ngai rawng nga. Dai chu chu lung langai na, kan de du maw wa nu we, matut na deng masum li naw hkawm na n-gun mabyin da kaw ja wa. E tsun mayu hpa re. Ya naw Madu Yesu Hkristu a na kabu hpa she, Madu gaw hkye la na matu yawng hpe du sa yawng, dai hkye la ai ngu ai a ni tin dai wa, dai ni nang ngai anhte n hkap la dingsa, anhte na sanggawm sa lam hta hpa ma lachyum rawng na re. Manang ni woi kam ai majaw ngai kam ai, dai hku sha n re sha. Manang ni woi la majaw la n re sha. Manang wa woi sha majaw sha sha n re sha. Nang ngai anhte sha dat jang, grai mu nga ai. Dai majaw ya gara hku di na, ndai kabu hpa shiga hpe na taw nga sagu re ai mi gara hku di ma ta? Ya ndai hpe anhte myit yu ra hpa re ai. Kabu hpa shiga hpe na dat ai ni ya hta, nambat langai dai kabu hpa shiga anhte a lachyum rawng wa na matu respond, anhte bai hkap la na nhtang galaw ra lam ni nga nga ma ai. Mungkan ni hpe hkye hkrang la na matu, ndai, dai majaw lamu kasa hkum hkrit e, yu mu, masha nlang a matu, masha nlang a matu du sa kabu hpa shiga na lam hpe tsun ngut ai hte, dai pa naw mau ma nga ngu, lamu na wunawng, lamu kasa ga laga, wunawng wa dan du nna, tsun mu ai gaw, matsaw lahta dang e Karai Kasang a hpung shingkang rawng nga, jaw sa. Mungkan ting hpe hpan hpajang tawn da, i tu matu hkrung hkrung mu mu, yawng hpe hpan bun da, Karai Kasang a ngau, dai shakawn kungdawn, it has to come with praise, i chyeju shakawn. Jaw ai. Rai timung, dai mungkan ting hpe hpan hpajang tawn da ai, hpung shingkang rawng nga ai Karai Kasang a na power, ndai gaw, anhte maga de gara hku na shap wa na, lamu kasa tsun ai gaw, ga ningsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw nga nga nu ga. Tsawra ai nu wa ni ndai ga kanu re lu. Ngwipyaw ai ngu ai shinggyim masha shada jaw lu ai hkum shadu lu? N jaw lu ai. Ngwipyaw simsa ai lam hpe asit aman jaw lu gaw Karai Kasang she re. Karai Kasang she re ai. Shinggyim masha shada jaw lu gaw temporary she rai, ahkai tan langai mi sha. Ya hten hkan ngai myit wa ai hta, oh, jaw la nga ai. Shinggyim masha shada jaw lu ai, gara hku na temporary re ai ngu hpe e, ngai mu hkam sha kau ta nga yang, kalang lang anhte a na sanggawm sa lam ni hta e, anhte dam di lu gaw limit byin ai rai majaw, mungkan ntsa hta ngai myit tawn da hku na n byin ai bungli ni law law nga ai. Masha re ai majaw, myit makun tawn da ai lam hpe byin yang she, ngai myit dik ai, myit pyaw ai, dai rai nga. Rai timung, nye a makam masham shoot down hku na bai yu wa ai ten hta, hpa rai ta? Ngai myit da ai lam n byin wa timung, Karai Kasang gaw ngai na matu kaga plan langai naw nga nga ai gaw, ndai makam masham ndai wa, yak timung, pyaw timung, Madu hta hkun-num shangun ai. Ya de a sara ni hpe tsun byin ai, i sara na gaw du wa ai ten hta tsun. Prat hkrun lam ngu hta, myit da da hku na shinggyim masha hta, myit da da hku na n byin wa lam ni grai law. Shinggyim myit hku na yu dat yang, myit daw myit hten hpa re. Rai timung, Karai Kasang na perspective hku na yu wa yang gaw, nye matu hpa baw she naw lajang tawn da, ngai n dang chye ai majaw, ndai yak ai lam hta Karai Kasang hte rau gara hku lai nna, dai Karai Kasang jaw ya na lam hpe ngai bai mai myit mada nga ai ngu ai lam hta gara hku gaw gap na ngu ai hpe myit wa jang, yak ai kyin ai ngu wa prai mat ai. Ya naw shi sharawng awng ai masha hta ngwipyaw gaw anga nga u ga law. Ndai lam hpe tsun wa sai, prat hkrun lam hta Karai Kasang a na perspective hpe mahtang anhte a sanggawm sa lam hta dun bang gaw i. Mungkan hpe ngai mu mada ai ningmu hku na n re sha, Karai Kasang mu mada ai ningmu hku na yu shakut wa rai yang, lam magup gaw chye na hpa lam ni i. Jahtum jalai tsun ga nga yang, kalang lang masha langai ngai gaw tinang hpe sa shut ai. Shut tim a na, oh, shi n chye majaw she rai nga ai, ngu Karai Kasang na shut tau maga hku na yu gaw. Kalang lang e, kun na mara pa naw n kam raw na ra ram tsun na mi tsun na e. Ngai gaw, ga ma tsawra byin ai masha rai maw, moi de ngai e, atsawm n chye myit dai hta. Wa chyen she kap kap man dit na tsun a wut kau dat ai rai nga, galaw mi wa. Rai nna, shinggyim myit hku na. Rai timung, ding re ku-un si nan re manang wa maw dat ai mabyin kaw na, tinang wa hpaw byin a ta, oh. Ka shi shut ai ngai hpe hpa byin n rai nga. Karai Kasang gaw ngai hpe e, ngai zawn ai mi tsun ai hte maren, yubak kap dik ai masha rai ngai hpe ma naw, matsan dum la sai wa. Galoi mung dum ai gaw, i, manu maka gumhpraw kaba hka kap tawn da wa hpe, hka shabrai kau ya hkrum ngut ai hpang, htaw hpa n re ai, hka kaji sha kap ai wa hpe, yan nu wa ni hpe sa ding sa ai. la langai a na mabyin hpe ngai galoi mung dum nga ai. Dai majaw, e mungkan hta ngwipyaw simsa ai, ngwipyaw simsa ai ngu gaw, mungkan hpe, mungkan myit perspective hku yu yang, ngwipyaw simsa lam gaw n mai lu ai. Rai nna, de a lapran hta ngai Karai Kasang a myit ra, shi ngai hpe ting nga tsun jaw timung, ngai jaw gaw hkam sharang kau na re, nga myit ni ma mai byin. Kalala tinang lu tsun yang wa naw e, oh, ngai gaw n mai na re law. E ngu mi gaw le, kalala gai lu mayu ai lam ni nga, prat hkrung lam hta. Rai timung, dai rai timung, Karai Kasang ngai hpe gara hku, dai makam, dai majaw, Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai lam hta gaw, mungkan hpe e, nye myit na myit hku na n re sha, Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan yu wa ai hta, myit ngwi simsa lam du ai. Dai lamu kasa ni a na lam na, shanhte myit dum nga na, ala, mungkan ni hku yu ai, yihtyeng ni wa le i hkau ni, sagu re ai ni she re wa i, myi mu ai hta shanhte gade mi kaji let nga taw sa na kun n chye. Rai timung, mungkan hpe e, Karai Kasang a perspective hku yu yang kabu ba, wow! Sagu re ai prat pyi rai timung, anhte prat hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga ai. Dai ni mu mada wa jang, na gaw shanhte hpa baw tsun a ta nga yang, lamu kasa ni sagu re ai ni kaw na lamu de lung mat wa jang, shanhte gaw Betlehem mare du hkra anhte sa nna byin wa sai hte, dai Madu anhte hpe shadan dan ai lam hpe hpu yu saga nga nna shada da tsun ma ai. English kaw gaw let's nga lawm ai law. Yang sagu re ai ni n law htum gaw, marai manga kru dang gaw shanhte hpawng de nga ma na ma ai. Wora sahti wa na gaw ndai wa rem, ndai wa si. Dai gaw, anhte nga rem rang ni le i, nga re gaw moi, anhte nga rem sha prat hta le i, kaja wa re, lahpaw shinggyim sha mi hpai re de, ala, nga rem hkawm re de hta e. Gun ai, shat makai hte e, nawk hpu sha, ntep sha hte, kalalang, anhte mare hkan e gaw, hkauna galaw ngut dai i, hkai ngut dai prat gaw, nga rem nan rem ra, dai masha shang sha jang, grai katut sha sha re rem jaw, anhte nga rem ra de ni. Dai hta nang gaw mali manga re, sagu re, n-ga re, gade mung re, n chye, dai jaw, sayin jaw n chye. Rai timung, nang kaw tsun ai ga gaw hpa baw ta nga yang, bai, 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 oh, kaji htum ai, nan yen chyawm sa yu u, lawm ai i? No. Shanhte a baw tsun ai, let's go. Anhte sa yu ga. Kadai hpe tawn da kun jaw gaw n chye. But သေချာတာကတော့ hpye. Dai kabu hkra shiga hpe lu la ai ni kalang ta wunawng wuwa, gai gai ya jaw Betlehem de anhte hti tet saga yaw nga na, Betlehem de shanhte hti tet mat wa ai. Betlehem de hti tet mat wa ai. Kalala anhte Christmas mungga ni gade la mung madat i, Yesu hkye la, Yesu shalawt na matu du sa, Immanuela Karai gaw mungkan ga na dwi sau hka hku jang, hkri re ai mungkan a mabyin masa hta anhte a matu du sa ai ngu ga timung, anhte respond n galaw i. Ya nang gaw i sagu re ai ni gaw dai hku n re ai. Ndai shi hpe shanhte na jang, anhte dai Betlehem de sa nna, na mana, mu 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 gaw, wun mu kasa wunawng wa mu sai gaw i, dai mu ai lam hpe hpu yu saga gaw, anhte sa na san sit ga i, sa yu ga, sa jep joi ga, re i. Tsawra ai nu wa ni, sagu re ai ni hku na dai kabu hpa shiga na na, rai dat jang, kalang ta du sa na matu myit ai respond hte maren, Yesu hkye la sai nga na du sa ai, dai ni nang ngai anhte a myit masin hta e, shi hpe anhte shara jaw nna, shi a lam hpe anhte hta lum la na, ya jawng Betlehem n gat ra i, dai lam hpe sakse hkam ai mungga ni na gaw yawng rawng nga chyalu rai taw sai. Dai lam ni hpe anhte hkap la na matu grai na ahkyak nga ai. Matut na shanhte sa wa ai rai yang ta, Mari yan Yawsep hpe mung, nbat hte kayawp nna wushat wakam hta kaleng taw nga ma ai Yesu hpe mung shanhte sa mu ai. Wa, lamu kasa tsun ai she jaw nga ai. Masha amyu baw nlang hpe hkye hkrang la na matu, Hkristu Yesu shangai, Dawi a mare hta shangai wa sai, she teng nga ai. Tsawra ai nu wa ni, 2015 ning hpa, anhte asak hkrung sa lam hpe baw gap ai aten hta e, Karai Kasang anhte hte rau rai nga witness, ndai hpe anhte gade mu ngut sa ta, nambat lahkawng hta respond ngut ai hpang myit yu hpa le i, grai mu ai law. Chyeju ni law law hkam la taw aten hta e, chyeju shakawn ai na, anhte lai wa saga ai law, nu wa ni. Ma ni mung kaba wa sai, grai chye wa sai, mawdaw nnan lu sai, nta nnan lu ai aten hta, anhte chyeju shakawn, mawdaw nnan lu ni e, ngai gaw hai gawt sa hkrat hkra nna, nang hkrai chyeju shakawn gaw, pa naw n law dum manu, sara e, chyeju naw woi shakawn lawm rit, akyu hpyi a. Ndai gaw witness ni rai nga re n rai? Anhte hte rau rai, Yesu gaw anhte a lapran hta gaw shangai ai lam hpe wushat wakang madun ra sai. Dai galaw wa magam bungli a marang e, dai ni anhte witness, dai ni anhte rai nga saga. Anhte mu nga saga le. Dai ni ndai sha nawku jawng kaw du sa wa ai nan, you guys are the witness, nga i English hku tsun ga. Nanhte dai Madu Yesu Hkristu na kabu hpa shiga hpe lum la nna, dai kabu hpa shiga hta nanhte hkrung ai, anhte hkrung ai a marang e, dai ni ndai sha gaw nawku jawng de du sa rai nga ai. Ndai sha gaw, i akyu hpyi ten hta jaw, hpung hpawk ngai ang ang byin ai majaw, anhte ndai gaw e, hpang wa akyu hpyi ten du hkra, dai ni ndai shara de du sa byin ai lam, nambat langai, chyeju shakawn na matu anhte du sa. Nambat lahkawng, dai chyeju ni a lam hta anhte naw ginlut taw, anhte ra rawng gawng kya lam hpe anhte yin la ai, tawngban ai, hpyi nem ai. Dai hta nambat masum hku na, anhte a na shawng lam hpe Karai Kasang hta e, myit masin hkumhkrang wenyi ngu ai alawng sawng awk tawng law, anhte a na prat hkrun lam hpe Karai Kasang hta anhte ap nawng taw ni anhte rai nga ga ai. We are the witness re ai. Witness re ai. Mari yan Yawsep hte rau sha rai nna, wushat wa kang hta kaleng taw nga ma Yesu hpe sa mu la ai. It is about the presence rai nga i. Sagu rem ni zawn rai nna, ya dai ni anhte Yesu a chyeju ni hpe, dai ni 2015 December shata 27 ya shi du hkra, dai ni nang ngai anhte hkam la nga ga ai. Jahtum hta hpa baw rai, nambat masum hta hpa baw rai nga ta nga ai. Dai sagu rem ai ni gaw, the presence of the Lord, i dai Emanuela ma chyangai hpe sa mu la ngut ai hpang, shanhte galaw mat ai magam bungli gaw, sagu rem ai ni mung shanhte hpe tsun dan manu ai hte maren, na la, mu la ai lam mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna, shakawn kungdawn let bai wa ma ai. Bai wa ma ai. Mi tsun ai hte maren, anhte langai hkrai na sakhkrung gawm sa lam hta, 2015 December shata 27 du hkra na prat hkrun lam ni hpe myit dat yu ga. Yesu kaja wa nan anhte na sakhkrung gawm sa lam hta e, dai kabu hkanum hpa lam ni hpe mungkan a na ru yak kyin dut ai lam hta gade daram jaw wa sai ngu ai sakse sakgan ni law law hpe anhte mu la na re ai. Kalang lang myi hte jaw mu lu ai lam hpe anhte tsun nga ga, ka sara, dai shani jaw Karai Kasang lama n nawn dam yang gaw law, myi hte jaw mu lu ai hkrit hpa lam ni kaw na anhte hpe mawai la kau da ai Karai Kasang a na chyeju lam ni hpe anhte sakse tsun nga ga ai. Kalang lang anhte tatut sakhkrung gawm sa lam hta myi jaw, grai yak ai mabyin ni gaw myi jaw ma hkum mu mayu. Dai hpe mung n mu la matu anhte hpe jaw tawn da chyeju hpe shakawn na, ding re gaw grau na hpe chye da ai, na la ai, rai nna. Dai hkau ni e, dai hku dai hku she re law. Ning re lapran hta na ngai hpe dai hku na Karai Kasang hkye la ai. Masha ni ngai ngai na sakse hkam lam gaw, anhte a matu, Madu, the presence of the Lord is with us. Anhte hte rau rai nga ngu nna, anhte ni na la na, kabu hpa shiga rai nga ai. Na la na matu, sakse sakgan ni rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya hpawt ni hpra ni nga yang gaw, anhte matut na 4 ya nga yang gaw, i, 31 ya, hpa nga, wora maga nga yang gaw, 2016 de anhte shang wa sa na re. Hpa majaw ngai ndai mungga hpe lata ta nga yang, mu la, na la nna, mu kau da ndai sakse hpe mu da sagu rem ni gaw, dai nta na bai, dai dumsu ulawng na bai pru wa ai aten hta e, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let ngu ai ga lawm taw nga. Dai majaw 2016 hpe anhte gara hku du shang wa na law, anhte ga san rai masha shagu na matu. Maning dai shara gaw e tsun ai dan ngai kalang tsun byin ai. 21 ya su shang wa aten hta e, shinggyim masha ni kahtap kalap law, mungdan hpe up ai ni gaw, ခေါင်းမော့ရင်ကော့ပြီးတော့ ကျွန်တော်နိုင်ငံကို တကယ့်ခေတ်မီတိုးတက်သောနိုင်ငံအဖြစ် ဦးဆောင်မယ်။ အမျိုးမျိုးတဲ့ မေတ္တာတင်တဲ့လမ်းထက်ရှာ။ Ya dai ni anhte mung 2016 ngu ai ya na gaw e, gade nna sa countdown galaw ra wa aten rai nga. Only 4 days left nga i. Anhte gara hku di na. Ya ndai 4 ya naw ahkying ten lu nga aten hta i. Mung myu gaw, 2016 de shang wa na matu hpe tsun ai le. Rai n shakram da shi aten hta, anhte a sakhkrung gawm sa lam na, Karai Kasang a na kabu hpa shiga, anhte na sakhkrung gawm sa lam hta lachyum gade rawng sa ta? Dai lachyum gade rawng sa ta ngu ai lam hta, gade daram anhte prat hkrun lam hta galai shai ngun sa ta? Awng dang ai lam hpe jaw ya sa ta ngu ai lam ni hpe, anhte matut na sumru yu nna, 2016 de anhte du shang wa ai aten hta, dai chyeju ni hpe myit dum nna, chyeju shakawn ai hte rau sha rai nna, Madu hta ap nawng ai hta e grau kaba ai magam bungli hta anhte shang lawm ga. Grau nna ya dai ni, anhte IKBC ni majoi shakawn taw ma n re ai. Kaga magam gun ni du wa ai aten hta, wa la ai ni ya na shakut ai lam hpe ngai sakse hkam byin nngai. Anhte dinghku la ni yak hkak ai lam law law a lapran hta e, dinghku kawa kaja tai nga ma ai lam hpe sakse hkam byin nngai. Dai ni nu na ni shatan hkan hpa lam n nga hkra re, asak n gawm sa lam hta i, ma ni hpe e woi nna, tinang dinghku hpe e hkrun lam hpe tsawra myit hte shim lum ai lam jaw nga ma ai. Ramma shayi shadang sha ni hpe 2015 matu chyeju dum ai. Gara ba seng kaw na mung i, sara ngai dai kaw jam ja taw nga nngai, ngai hpe naw sa woi la rit, shiga ngai n na ai. Maru mara nga shiga, dai ni anhte buga hpung hta e ramma ni a majaw anhte myit n ru ra ai. Chyeju shakawn hpa lam ni rai nga ai. Ngu myit gaw, ndai gaw, anhte a matu, the presence of God. Masha 65 na asak n gawm sa, chyeju hpe myit dum ai majaw, chyeju hte chye hkawm sa nga ma ai, ngu ai lam hpe na sakse rai nga. Dai majaw, 2016 de du shang wa ahkying aten hta e, anhte a na chyeju lam ni hpe malap kau da sha, dai chyeju lam ni hpe myit dum, dai chyeju hte rau hkawm sa, dai chyeju hta ngu ai kabu hpa shiga hta anhte na asak n gawm sa lam hpe gaw gap rai nna, grau grau na, du na, dep na, shaning shata ninghtoi ni law law hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na re. Tsawra ai nu wa ni, hpawt ni hpra ni na 2016 ngu ai hkrun lam gara hku rai na anhte n chye ga ai. Nang ngai anhte hkrai n hkawm ga. Yubak ningsin kaw na anhte lawt la sai rai nga saga hte maren, yubak panglai kaw na anhte lawt lu saga ai. Dai re ai majaw, dai yubak ngu ai panglai kaw na shalawt la hkrum ai ni ninghtoi hkrun lam hta anhte hkawm sa nga ga ai hte maren, Chyoi Pra Wenyi ngu ai ninghtoi hkum gaw anhte hpe lam woi ya rit ngu ai mahkawn hte nna, 438 hpe anhte rau sha jawm shakawn nna me e, chyeju shakawn ai hte rai nna, dai kabu hpa shiga na sakse ni anhte tai lu na matu, mungkan dai matut na pru sa ga ngu na ga saw let hpungdim mayu re, chyeju kaba sai.